Jadi, hari ini kita mau pergi makan di Kapau Pangeran Mudo, nak. Oke, bro, tunggu kehadiran kita di Kapau Pangeran Mudo. Makanannyo lamak, kabai batahan bana, mintak tu pai ka sinan mah. Kabai dulu live musik ya. Sangajo bana nak makan dari pagi, ya. Oke, kita berangkat ke Pangeran Mudo. Di siko ko ado pulo live musiknyo. Ah, ko grup live musik dari Nasi Kapau Pangeran Mudo. Selain makan lamak, di siko awak dihibur pulo. Jo, ko tahu kan? Ko Yayan Kajai. Nah, iko yang menghibur di Pangeran Mudo. Halo, Besti. Imbaulah langganan, Cilok. Kamarilah ka Pangeran Mudo. Makan nasi kapau. Makan nasi kapau awak. Ko ado Ilham Ibra nan Pimpro di siko untuk live musik. Ya, musik. Nah, iko ado Ali Simbara yang jadi MC Cetar Membahana. Oke, nah, iko tetap di siko ko. Ah, nyo ado tadi ko. Makan sore di siko. Oke, bro. Jadi kita makan dulu di rumah makan Pangeran Mudo. Harus ya, dah? Harus lah. Ya, soalnya kalau ndak pakai itu kan payah juga kita. Iya. Kan, kan. Oke, kita cubo tambusu. Tambusu ko, Jo. Itu tambusu. Bekas nasi kapau di Pangeran Mudo. Sanak kalau ndak kamari rugi sanak. Lah, kalau pai ka Tanah Abang ndak mancubo ko, ah, tu alun ka Tanah Abang namonyo. Ado di muko Thamrin City. Kabuang Kacang Raya nomor 14 di muko Thamrin City. Ka jeboh. Kita makan dulu, bro, ya. Padih. Bareh-bareh Solok dah, eh. Oke, bro. Karena channel wak bukan channel makan, tapi channel seputar Minang. Nah, wak makan dulu deh. Padahal awak yang minta, nah. Sadang sudah minta. Oke, bro. Jadi, beko kito akan ado sesi wawancara jo uda kito, Uda Hanfi Fajri. Ya, seorang yang sangat luar biasa sekali untuk Ikatan Keluarga Minang, ya. Uda, ndak buliah Uda masuk. Lain. Ko Uda mirip bana dek Barry Prima nampak. Yes, iya. Mana kena ya, Uda? Aku nan namo Pangeran Mudo tu. Oke, bro. Pokoknyo makannyo lamak, sambanyo lamak, haragonyo manenggang. Nah, datanglah kamari. Datang kamari, ado live musik. Oke? Siap, Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, bersama saya Dapan Mulifa. Ada Kajot, ada Uda Naldi, seorang owner di Pangeran Mudo, selalu di Mulifa Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.